Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di video kali ini saya akan nge-review peluit turbo atau turbo whistler ya, seperti ini gambarnya. Ini akan kita coba di mobil pickup El Sape tahun 2018. Oke, langsung aja kita pasang di knalpotnya teman-teman. Cara pasangnya cukup mudah, cuma ada baut ini kunci 10-an sama ini ya, kunci 10. Oke, langsung aja kita pasang di sini. Kita dengerin suaranya bareng-bareng ya. Kita copot dulu. Maaf ada suara ayam tetangga ini, berisik banget ya. Oke, cara masukinnya cukup gampang ya teman-teman. Ini tinggal kita colok aja masuk ke bagian sini. Oke, kita langsung masukkan. Just kita kencangkan. Sik mas. Oke, turbo whistler udah terpasang. Mari kita dengar suaranya. Oke, suaranya udah mirip canter ya teman-teman. Posisi dalamnya gini. Nah, oke. Ya, siap, mantap. Oke, sekian video dari saya, semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.